Zaman hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalında programa "Ecel-ecel". Sizinnän onun götürücüsü Lüdmila Novak. Biz büün bulunêrız Coltay küüyündä, Kambur Mariya Petrovnada musaafirliktä. Mariya Petrovna, zaman hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Mariya Petrovna, büün bir gözäl yortuyu geçirdiniz, neredä, deyecez, önemli rolü oynadınız, babuluk rolunu. Biliner, ani bu bir gözäl adet gagauzlara deyni, babu günü bakılêr hepsi gagauzlarda, hepsi küülerdä, kasabalarda çoyu gagauzlar, yaşlı gagauzlar bu adet için bilerlär. Sizä ölä oldu, ani maasuz babu rolunu oynadınız. Pek gözäl bu adet geçti. Gördük, ani bilersiniz, tutêrsınız aklınızda bu gözäl adet için, bu nesoy ileriki vakıtlarda gagauzlarda geçärdi. Gözäl türküleri çaldınız, annadınız, buyurunuz, annadınız bizä bu, bir damna bu yortu için, neredän o yortu için bilersiniz, hem dä küçüklüünüzdän tutêrsınız aklınızda mı, ananızdan, babunuzdan? Bän tutêrım aklımda, benim babum ilaççıydı. Da açan babum öldüydü, bän geçtim, bän içerdä büüktüm kızlardan. Geçtim yaşamaa Lelümda. Açan geçtim Lelümda yaşamaa, orada maalecik toplanardılar, hepsicii, raz babuydu, babumdu, babu deyni, toplanardılar da hepsi orada oturardılar. Açan onnar gelärdilär bölä gündä orayı toplanmaa deyni, orada vardı bir büük sofra, a sofrayı koyardılar pat, ileri yoktu, şu, nereyi koysun, nicä şindi divan var, neysä, ileri yoktu, ama pata koyardılar. Kim naş getirärdi, onnarı koyardılar da iyärdilär ekmek. Da anardılar o zaman, benim babum geçinmişti, ama anardılar benim babumu. Neçin deyni benim babum ilaççıymış deyni, o için dä o evä toplanardılar her kerä bütün maalä, ne kadar vardı insannar. Da her kerä lafedärdilär, ani bakın, uşaklarım, da unutmayın bu adedi. Bu bir islää adet. Neçin deyni, ileri yoktu bolniţalar, ama yokmuş bolniţa ölä. Ama babular ilaçlardılar. Babular, açan ürää insanın acardı, onnarı da sarardılar. Bakardı babular, pek okuyucuydular. Tölä ileri adetleri vardı. Ama pek gözäl çalardılar, pek gözäl oynardılar. Sofralar da gözäldi. Bän ölä işitmärdim, ani naşey barışsınnar, ili naşey olsun onnarın arasında. Onnar orada, onnarda ölä sevgilik büük vardı. Siz dä annadêrsınız adetlär için, hem dä büük sevgiylän annadêrsınız babunuz için. Sizin babunuz bir erdän aldıydı mı bu bilgileri, ani bilärdi nesoy ilaçlamaa? O da, benim mamam annadardı, o da ileri, taa ilerdän almıştı mamusundan. O da almıştı onun mamusundan da, te o adet ölä dä gidärdi. Sora te deyim, açan benim babum geçti, uje bir başka babaya çekettilär. Bän maaledä vardı babucuklar da, o babu, baş babu çeketti yapmaa benim babunun işini. Ama bän dä Lelüda, bän küçüktüm deyni, hep beni dä alardılar. Da ileri şindi var türlü divannar, türlü neysä, ileri sobanın ardına. Orada vardı döşek, orada hepsi, bän dä oracıkta durardım da, orada onnar kalabalıktılar. Da alardılar beni dä, hadi gel sän dä, kızçaazım, sofraya. Bän kıyışmardım, ileri yoktu, ani açan toplanaceklar, sän dä geçersin dä, o babularlan bilä olarsın. Yoktu. Ama verärdilär bana bir peşkircik, döşärdilär dä koyardılar orayı bana da orada imää. Da herkerä dua edärdilär Allaha. Allahım, därdilär, gökteki bobam, sat yaşasın babular da biri-birindän üürensinnär. Bu pek islää iş, därdilär. Tölä lafedärdi onnar. Gözäl çalardılar. Te açan toplanardılar, sonunda pek gözäl türkülär çalardı onnar. Angı türküyü tutêrsınız o vakıttan aklınızda? Tutêrım Länkayı, hem dä tutêrım Olgayı da tutêrım aklımda. Var nasıl kısadan makar, tutêrsınız mı aklınızda bu lafları? Tutêrım birazçık, nicäsä. Hadi şen olun. Olga, Mari, Olga, kızım, neçin aalêêrsın? Olga, Mari, Olga, kızım, neçin aalêêrsın? Nasıl aalamayım, alo, dünnäm karardı. Nasıl aalamayım, alo, dünnäm karardı. Dünnedä olsa benim, alo, peti diil benim. Dünnedä olsa benim, alo, peti diil benim. Petidän dä çatıram, alo, asılı kaldı. Petidän dä çatıram, alo, asılı kaldı. Goda peşkirliklerimiz dä bükülü kaldı. Goda peşkirliklerimiz dä bükülü kaldı. Stönozluklarımız da, alo, terzidä kaldı. Stönozluklarımız da, alo, terzidä kaldı. Saa olasınız. Buyurun, annadınız, te siz söleersiniz, ani babunuzu tutêrsınız aklınızda. Ama te taa küçüklük vakıdına dönelim deyni. İnsan çoyu tutêr bişey taa çok aklında. Siz küçüklüünüz için neyi taa çok tutêrsınız aklınızda? Te bän tutêrım, te onu açan gelärdi te Kolada, te açan gelärdi uje te bu büük gün, Kolada, o avşam gezärdi delikannılar, uşaklar gezärdilär. Mamum yapardı diil bir fırın kolaç, ama iki-üç fırın kolaç yapardı, ani olsun çok, ile uşaklar çok gezärdilär. Da onnar ilkin gelärdi, bir boycaaz çalardı, sora öbür boycaaz çalardı. Ama açan gelärdilär davullan uje, benim bobam çıkardı okuylan, şaraplan, mamu da çıkarardı kolaçları, rublicik, bir-iki kapekacık da çalardılar da, o kadar gözäl oynardı onnar o kapı önündä, o kadar gözäl. Da biz küçüktük. Ama naşey giinärdik, şindi var giinmää. Ama ileri kaloş mu, naşey giinärdik dä, çıkardık da, tutardılar ölä kolcaazlarımızı da, biz dä oynayalım onnarlan bilä. O kadar käämil ileri. Te tutêrım aklımda te böleleri. Sora yıl günü mamular koyardılar sofrayı. Koyardılar sofrayı, dua edärdik Allaha, koyardılar sofrayı, iyärdik ekmek. Sora da komuşular, komuşular ile gelmiş, bir iileştirmiş, naşeydi sana, sän gitmişin. İkinci gün mamu toplardı kumileni. Açan toplardı kumileni, ileri fırında hepsi olardı imelär. Toplardı kumileni, yardım edärdik. Küçüktük, ama yardım edärdik mamaya. Da koyardılar masa, o masada bir dä uşak yoktu. Hepsimiz, ileri söleyim, pat vardı sobanın ardında. Mamu onnar gelincä bizä koyardı bir çavuncuk bulgur ayırık, da doyurardı bizi hepsimizi. Da sora kumilenin masasını donadardık da, onnar da konuklardılar bobamnan ikisi. Kumilär dä, hay, hadi birär türkücük, hay, çalardılar birär türkücük onnar da. Şen geçärdi sizin masalarınız? Pek şendi. İleriki pek şendi. Sora Eni yılda da uje gelärdi rakıylan. Delikannılar, uşaklar uje gelärdi. Mamu uje yapardı gevrek. O enicä, eskicä Eni yılda gevrek olardı. İleri fırında turt, te, yapardı, peçenye dä yoktu ölä pek satın alma. Mamu da donadardı masayı, haso açan doyardı, uje kalkmaa deyni verärdilär. Bir rubaşka mı baalamış, bir peşker mi, bir-iki rublicik verärdilär. Te töleydi ileri, sevgiliydi herersi. Eer sölemää adetlär için, te nicä siz urguladınız, ani ileri yoktu nasıl görmää küçük uşakları barabar büüklärlän bir masada. Yoktu. Nicä düşünersiniz, te büünkü gün bölä işnän yok, uşakları barabar büüklärlän oturdêrlar. Diişik işnän adetlär. Bu ii mi tarafına getirer uşakların terbiye edilmesindä, osa bir damna fena tarafına? Nu, bän söleyecäm, ani ileriki taa gözäl, neredä sat büüklär oturardı. Gözäl durêr, açan büüklär oturêr. A uşak onu istemiş, bunu istemiş, aldanmış, ama ozaman büüklär lafedärdi. A uşaklar, biz dä orada sobanın ardında, biz dä ölecä lafedärdik. Şindi diil ölä. Şindi hepsi uşaklar telefonnarlan, yok, hatta sorêrsın bir laf, yok naşey lafetmää deerlär. İildersin kafacıını da gidersin. Şükür Allaha, ani var uşak, seläm, pek dä bän yaşêêrım mezarlıın yanında, ama var uşak da, o yanda orada her geçer, o yanda orada seläm verer, bu yanda orada seläm verer. Sora, naşey yapêrsın, Hacı babu? İslää, ne yaptınız büün? İsläädik, kızım. Saa olasın, sorêrsın saalıımızı. Bu ayledän çekiler, nasıl terbiye ediler uşak. Var, var uşaklar, pek, pek gözäl var uşaklar, nu, mıkayet, haves. Ölä olmalı üürettilär, taa mamular, mamular da olmalı üüretti bunnarı da, te o var uşak biler. Pek, pek gözäl. Siz kaç uşak ayledäydiniz? Biz altı. İki çocuktu, dört dä kıztık. Dört dä kız. Büün dä büün hepsi yaşêêr. Hepsi yaşêêr, şükür Allaha, hepsi yaşêêr, hepsi. Benim kendi uşaklarım, kendi uşaklarım, üç uşaam var. Üç uşaam. Kızım Kişinövda üürendi medsestra, orada işledi. Çocuklarım da ikisi dä biterdi. Ama tölä bana bir iş zorca geler, ani açan geler Kolada, ili Paskellä geler. Hazırlanêrsın gözäl sofrana. Ama açan gelersin klisedän dä sofran donak, da oturêrsın saat ikiniz. Pek güç. Sansı buradan hiç gitmää bıkanda. Dooru söleyim. Uşaklar büüyerlär, uşaklar büüdülär. Bakêrlar kendi uşacıklarına. Büük çocuumun var üç, ikinci çocuumun var dört, kızçaazımın var bir. Tölä yaşamak. Şindi daaldı. Var, şükür Allaha. Zvonit ederlär, sorêrlar. Ölä ikinci çocuum üüretmiş oynamaa, o birci 3 yaşında, birisi dä 2,5 yaşında, üüretmiş. Babum bölä oynardı, babum bölä oynardı. Uşaklarınız tutêr aklında. Tutêr, tutêr. Bän açan evlendim, bizim adam bilmärdi ölä oynamaa. Ama trimo vardı, trimo. Da hep deerdi, neysä, ha, oynaycez trimoya karşı. Hadi oynaycez trimoya karşı. Da te benim adamım üürendik, te biz ölä. Sora da uşaklarımız da, te bän açan yazın koşêrız, ne isteer radio, da gagauzça çalêr, biz brakêrız hepsini, biz oynêêrız karşı-karşıya, yok naşey yapalım. Ölä ürek genä. Ölä olêr. Siz nedän ölä sevgi oyunuya, nedän, neredän peydalandı, ayledän mi? Benim mamam oyuncuydu pek. Bobam tölä diildi, bobam kıyışıksızdı, ne isteerdi, ama anam oynardı, anam çalardı da oynardı. Düşünersiniz, ani ananızdan bu hepsi çekildi? Da, da, da. Anam da, anam oynardı, anam. Neylän zanaatlanardı ananız, bobanız ileri? Mamu kırda, kıra işä gidärdi. Neysä, tütünnerä gidärdik. Bobam da izdavoydu. Getirärdi diil bir boşça, ama iki-üç boşça. Oradan eka dizärdik, dizärdik. Batülar büüktü. İki batüm vardı. Birisi 55-in, birisi dä 56-nın, 54-ün, birisi dä 56-nın. Da onnarı asardılar, ama biz dizärdik. Dizärdik, hızlı-hızlı brakardık. Mam deerdi, hadi, ha gideyim bän şansora. Hadi, büük batülar deerdilär, git, ama bän deerdim, aman be, dursa, taa braşsa, taa azalsın bu tütüncüklär dä, taa hızlı olsun. Evä gelärdik, bobam deerdi, haydi, koşardı beygirlää. Haydi genä gidärdik, kırardık, getirärdik dä, avşamneyin biz genä tütün dizärdik, ani olsun. Ananız, bobanız taa küçüklüünüzdän barabar çalışardı sizinnän dä, üüredärdi, ani çalışmaa önemni, ani lääzım çalışmaa. Lääzım. Benim bobam oldu, neysä, firmalarda işledi, bızaalarda. İleri burubalık yoktu. İleri vardı sportivnıy da onnar, inceciktilär. A çizmiyländik, rezina çizmiylän, noski dä yoktu. Da tölä mamu, neysä, giinärdik dä gidärdik. Büük batüm, küçük batüm hem dä bän, üçümüz büüktük. Da gidärdik fermaya, da o bızaalara açan verärdik süt, doyurardık, o zaman vardı onnarda çok, da doyurardık da, açan urardılar bir tepmää, üşümüş, tencä şın suuk, aktarlardım. Alçacıktım, küçüktüm, aktarlardım. Baka deerdi, sabaa almayacam. Bän deerdim, aha, onnar gidecek, bän gitmeyecäm mi? Bän dä gidecäm onnarlan bilä. Da tölä. Bän işitmedim benim bobamnan anam te çekişsin, barışsın. Dostlukta yaşardılar. Yoktur. Ne o ayda da pek diildik, ama şükür Allaha. Şükür, islää yaşadık. Ölä, şükür Bojuya. Okul vakıdını tutêrsınız mı aklınızda, açan gittiniz okula, ilk üüredicinizi? Tutêrım, pek islää tutêrım. Marya İnçina benim kendi nunamdı. Marya İnçina benim kendi nunamdı. İ şindi geldilär, yazdılar bizi şkolaya. A bän alçacıktım, peliklerim uzundu, şiritlän dä uzundular. A ileri vardı torba. Dikili, diil parçadan bişey, ama örülü torbaydı. Da ha şindi çeketçi geldi, yazdı bizi, şindi hay söleer. Mam deer, hay, büün uje şkolaya gidecän, batünnarından tutaceklar elinden, iki batüm tuttular elimdän, gideriz şkolaya şindi. Açan gittik şkolaya, i Marişuna demeyecek bana kumiţa. Hadi gelin, gelin buraya. İi, hadi girdik, aldı beni klasa, alçacıktım. Hadi oturttu beni oraya. İi, bän gittim, oturdum onnarlan bilä, geldim evä. Bati sorêr: sesledin mi uçitelkanı? Sesledim. Sän bilersin, o senin nunan mı? İi, bilerim, deer. Mamu, bati söledilär, bilerim, ani nunam. İi, bän gittim, birkaç ay bän gittim şkolaya. Nolöy klasta gittim o klasa. Ama açan öldü babum, yoktu kim kalsın, lelüm yalnız yaşardı, da yoktu kim kalsın, da bän geçtim o klasa. Açan geçtim bän o klasa, bän şindi orada yaşêêrım. Bän gittim maaliylän, bän bu klası braktım da geçtim o klasa. Geçtim o klasa, o komşuylan bilä gittik şkolaya, geldik buraya. O gider oraya, deer, sän gidärsin oraya, naşey. Deerim, bän orayı istämeerim, bän isteerim seninnän bilä. Da bän geçtim öbür klasa, sora o maaliylän dä bitirdim şkolamı. Da tölä yaşamaklar, te bölä oldu. Şindi yaptık 50-летие, giindim forma, fıta, galstuk, nicä sırası. Hiç, orada çıkarêrlar bizi, sorêrlar: a, Saşa Dmitrievna, bän deerim, bän bilerim birkaç laf, isteerim sölemää. Ne söleyecek, şkolaya da bişey mi? İslää, hadi gel bizä. İi, geldi. Bän aldım fistancıımı, aldım nestä fıtamı, galstuumu, şalinkamı, bantikleri aldım. Ne gittim bän onnara, açan gittim, o güler, kabletti beni, hiç ana insan, ay, naşey bu, çıkarêr. Aman, Mariya, Aksana gelmiş. Deerim, siz üürenärdiniz, bän üürenmärdim, ama bän şindi sizdän taa akıllıyım. Da söledi. Şindi gideriz, nestä. Aman, Mariya, o, bu, o, bu, bakêrım insannar, bunnar taa gözälcä giimli, nestä. Bän bu formacıklarımı aldım. Hadi, çevireyim komşuykamı, gel, Mariya, gel bizä. Geldi, yaptı bana iki belik, mamu örärdi buradan. Buradan ördü, buradan koydu benim bantiklerimi. Bän deerim, bana burayı da koyardılar. İi, naşey yapmaa? Hadi burayı da koysam, deerim, brakın, bän gidecäm şkolaya da orada koyacam. Açan geldim, burayı koydular. Hepsicii bana bakêrlar. Deerim, ha-ha, bendä var sizä, deerim, birkaç laf sölemää. Deerlär, nestä, naşey söleyecän? Şindi geçäm sizä dä annatmaa. İi, всё, koydular partayı. Koydular nicä lääzım, hepsicii sorêr onun familiyasını, bunun familiyasını, hepsi söleer familiyasını. A bän çıktım dışarına da, Saşa Dmitrievna, sän çıkacan dışarına da, bän söleyecäm senin familiyanı. İi, açan çıktım, orada durêrım o kapunun yanında. Deerim, bir naşey o kadar çokluk, uzaldêrım tölä kafamı, bakêrım. İi, hadi, etişti. Kaçancı Mariya Petrovna? Yok, bir dä diil. Geçeyim. Maşa, naşey опоздать ettin genä? İi, biz ozaman yapaa didärdik, pıtrak haytlardık, kilim vardı. İi, söleerim ona, deerim, te mamu koydu yapaa ditmää dä, o işin опоздать. Geç tä otur. İi, bän geçtim, oturdum, çıkardım kiyatlarımı, bän kiyatlarımı hazırladım, ruçkamı, çernilniţamı, hepsicini koyduk masaya. Açan koyduk masaya, sorêr şindi bana. Nestä, bu bukva ne soy? Susêrım. Bu naşey? Naşey bän ona söleyim? Ya bän düşüneyim, naşey bän ona. Bu köpek. A, bu naşey? Deerim, o bizim köpek. Sorêr, bu naşey? Söleyim ona, o da naşey. Maşa, sän genä üürenmemişsin. Ne zaman üüreneceydim, açan çok vardı yapaa ditmää. Bän dooru söledim. A onnar naşey bildi? Onnar sade familiyalarını söledilär dä, onnar sade durêr da bekleerlär, bän hazır söleyim onnara. Da tölä geçti 50-летие dä. Ölä. Siz annattınız okul vakıdınızı. Okul vakıdınızdan sora ne soy ilerledi sizin yaşamınız? Neylän zanaatlandınız? Sora birdän bän gittim kıra, te işä gittim birdän. Gideriz biz işä. Şindi bizdä küçük Dimitri brigadirdi. İ tütünnerdä işleeriz. Küçük Dimitri bizdä brigadirdi. Onun da yauklusu Fedora, o da yaşardı şkolanın yanında. Da deer bana, nestä, geldi bizä. İvan ablö, İvan ablö. İ mamu çıktı, çıkmış. Maşa evdä mi? Evdä. Mamu da demiş: hadi, suuk şindi, taman güz vakıdı, suuk, ha geç bu yana. Nestä, İvan ablö, sän küsmä, ama maşayı koyêrız parnik içä. Tepliţalara. İ koyêrsınız da koyêrsınız. İslää. İ bän şindi sorêrım: i kim kimi? Orada islää yaşardık Tudoraylan. Petkoç Aleksandra ţentrı, ondan da islää yaşardık. Siz üçünüz, üç kişi dä, neysä, başka kızlar olacek, da sorevnovaniya sizdä olacek. Bän büüdüm Lelidä, orada şaka-şakalar edärdilär, bän dä. Şindi sabaa обязательно çıkêrsınız işä. Çıktık işä. Çıktık, ama bän bilmeerim, neçin ölä pek giinmediydik. Taa neysä deyelim, giinmediydik pek. İşlä, işlä, ilä çalkardık ki, kum çalkardık, toprak. Da ondan sora karıştırardık. Da tepliţalara koyardık, onnar ölä yapardık ki, ara-ara. Da tütünneri ekmää deyni. Şindi biz ne kadar yaptık, yaptık. Deerlär, всё, kızlar, hadi gideriz obedä. Gittik, bän sanêrım, ani mam da demediydi bişey. Obed tak obed, evä tak evä. Bän sanêrım, heptän. Geler brigadir hemdän. Maşina, sän çıkmêêrsın. Dediniz, evä deyni, bän sanêrım, evdä duracenız. Sora gittik hemdän dä, te ölä geçti yaşamak. Da aldık первое место, ama büük karılar türkü çalardılar, suuktu. Nu, pek gözäl türkü çalardılar te onnar. Ölä şindi ileri şen işlärdilär. Kaldırardılar kendi keyflerini türkülerlän. Siz bütün yaşamak çalıştınız kırda mı? Kırda. Kırda da birazcık işledim sadiktä. Şindi bän izmet edeyim mezarlıkta. Benim yanımda mezarlık. İzmet edeyim orada. Tertipleerim, paklayım ikonaların yanına. Ani kimsey yok te buralarda. Kim uzakta bulunêr. Zvonit ederlär, paklêêrım, tertipleerim. Savaşêrız, adamım yardım eder. Savaşêrız pak tutmaa. Kaçıncı yıllarda toplandınız, kendi aylenizi, deyecez, kurdunuz? Biz 78-dä. 5 ноября godamızdı, 18-го da düünümüzdü. Ölä. İlkin açan gittik saaçlarımıza, annadım bunu da. Açan gittik saaçlara, bizim adam traktoristti. Kresnitsa toplamış, raz biz seftä gittik, kumilerin hepsini. Bir kumisi davul düvärdi, kemençä çalardılar. Te onnar da pek gözäldi. Te geçirärdilär pek gözäl. Gittik Kresnitsa seftä, şansora oturduk, çıkêrız biz neysä. Ne kadar idik, idik, şindi kalktılar, çıkêrlar adamnar, çıktılar. Benim adamım saaçlan yanaşık içärmişlär tütün, çekärmişlär. Da bir Kresnitsanın bir kumitsası görer, ani bu da içer, saacın yanında çeker tütün. Da senselä gelärdi o biraz bizim adamın tarafına. Ya gel bir, Petя. Naşa Alenka, ya gel, ya gel bir. Sän utanmadın mı saacın yanından tütün çekmää? Neçin, naşey? Görmeyim, sän şansora bu işi yaparsın. Büünkü gündän dä adam ţigarayı srazu braktı. O zaman o laf yardım etti. O zaman etti lafı tutardın, ani olsun, nicä deerlär ölä. Ama diil boşuna söleerlär, ani lafın kuvedi var. Var, ani var. Diil. Bak, bak nicä bir lafta sattı, o kadar da oldu. Ölä. Ölä yaşamak geçti. İşleerim. Taa işä gideyim bir araşçık. Adam biraz hasta deyni, ensämez, pensiya küçük. Da gideyim taa işleerim vinzavodda da, Tomayda. Allah orayı, orada işleerim biraz. Tölä yaşamaklarımız tölä geçti. Şükür. Bän görerim, siz katılêrsınız büük avezlän te bölä bu takım adetlerä. Nicä siz annattınız, şennik vardı sizin taa küçüklüünüzdän, türkülär, şennik, oyunlar. Eşinizi dä üürettiniz, kattınız, hep oynasın. Da, da, uşaklarım da, bän uşaklarım da üüredärdim dä baarardım. Diil ölä, ya urt ölä bir kerä bacaanı. Ölä, ölä, ölä. Dooru mu, ani lääzım şenniklän barabar gitmää, deyecez, kol-kola da taa ilin yaşamak olêr? Dooru. Dooru. Ne kadar şensin, ne kadar taa hızlı, taa ilin geçer senin yaşaman. Ne kadar da zor olmasın, ne kadar da... Te bän gideyim işä, te evdä o yalnız darsêr. A bän gideyim işä, o ses etmiş, bu ses etmiş, o işi, bu işi, obed geldi. Bir daha idik, ay, avşam geldi, evä geleyim. O deer, bän darsêrım. Bän bakêrım, deer, yola pençeredän, ne zaman gelecän, ne zaman nestä. Ne yapacam, gitmää lääzım, gitmedän ensämeyecez biz bu paraylan ilaçlanmaa hem dä ödemää gazı da hepsini. Ölä, ama şenniktä hem dä bölä halda bulunarak, Orada da Novı godu da otmeçat ettim. Hepsi orada da oynadım da, her türlü oldu orada da. Dooru mu, ani bizim te bu adetleri Hepsi gagauzların te bu adetlerini lääzım saymaa hem dä tutmaa. Pek lääzım saymaa. Diil lääzım hiç unutmaa. Uşaklar tä oturêrsın te orada, naşey lääzım sölärsin da uşak annasın, da uşak lääzım bilsin. Uşak lääzım bilsin. Açan sän onun yanında bir türkücük, biraz çekettirmişsin, bir oyuncuk naşey etmişsin, ozaman uşak da deyecek, a, te bän dä üüreneyim, te o babudan üürendim te ölä te. İlk tä oturardılar, lafedärdilär, ya. Ama siz te kendinizä deyni, te bu türküleri, adetleri, oyunları neredän aldınız te bu bilgileri? Büüklerdän mi, osa o horulardan mı, neredä katılardınız da görärdiniz? İleri maaldä büük kızlar da düünnär olardı. Mam bizim, söleyim, oyuncuydu da, mam da üüredärdi bizi oynamaa. Da açan onnar oynardı, onnar ilerdä oynardı. Bän dä ardında savaşardık üürenmää oynamaa. İleri fenţä olardı. Neysä, sora te düün fenţedä dä gelärdilär, donadardılar seni, örärdilär pelek, çalardılar: Uyumuşun, kumiţa, uyansana, kresniţalar geldi, inansana. Da çıkardı kumiţa ölä. Da diil bir pelek. Birkaç pelek orada gelärdi. Gelärdilär. Birkaç kız gelärdi, kresniţanın kızçaazı varsaydı, deverka. Ne adalıydı bu yortu, ani şindän sora şindän az kim biler onu hem geçmeer? Neçin deyni şindi olmêêr ölä düünnär dä, ileri düünnär evdä olardı, evdä izmet edärdi insannar. Neçin deyni şindi deerlär, ama te vakıt te ölä, çok para. Naşo çok para da? O parada yok bişey. Ama ileri yaamurlar olardı, kışlar olardı. Aulda fasulän dä, kartofin dä, suanın da, sarın, hepsi auldandı. Bu almak yoktu. Ekmek yoktu. Ekmek hepsimiz, mamular hepsi fırında. Herbir evdä dä vardı bir inek, iki inek, domuz. Обязательно. Her erlerdä kuştu. Da siz te bu adetleri taa o yıllardan bilerdiniz? Da, da, bilärdim, bilärdim. Bän açan neysä evlendim, da уже 80-dä dä строиться olduk da çıktık evimizä. Mamu deer neysä, kızım, o avşam açan çıkêrsın evinä, mamu geldi bizä ekmecinnän bir paçka tuz, bir garafa şarap, hem naşey yapmış da imeycik. Kaynanam da genä geldi. O da ölä geldi, hazırınnan geldi. Koyduk sofrayı, oturduk. İkonacık getirdilär evimizä. Neysä, ileri, dooru söleyim, ileri bän bilmärdim, Otçe naş açan tä küçüktän bilmärdim ölä molitvalar. A lelü, mamular, onnar bilärdilär. Kaynanam, benim kaynanam okardı da, bilärdi dä, okudular. Oturduk sofraya hepsimiz da idik. Çoyu insannar utanêrlar çalmaa. Bän bakêrım, siz çalêrsınız pek şen türküleri, beenersiniz çalmaa. Türküleri neredän üürenersiniz? Bir erdän okêrsınız, osa nezamansa işittiniz onnarı? Hiç, te bän ileriki türküleri açan te çalardılar, bän onnar, a şindi te ölä bän başladım, şindi te bu eni türküleri tutamêêrım onnarı aklımda. Onnarı tutamêêrım aklımda, ama ilerkileri te ölä sade çekediim bir şey, o уже geler, geler, geler te ölä ileri dooru. Savaşêrsınız mı bu türküleri, angılarını siz işittiniz ileri, ileriki vakıtlarda, eski türküleri gençlerä deyecez, vermää bu bilgileri, ani bir erdä eldän yazsınnar da bilinsin bu türkülär. Eer bu türkülär, onnar unudulêrlar. Azdan aza, ani geçer o dooru, islää bir iş, ama onnar unudulêrlar da çoyu gençlär bu türküleri bilmeerlär. Bu hep, deyecez, bizim istoriyanın bir parçası. Kim isteer, nicä biz istärdik üürenmää, uşaklara da dedän, bana geler te bu kızçaazlar, ani büün выступать ettilär, bana geler, onnar hepsi havez benim gibi. Bän onnar te oracıkta te, bän onnarlan bilä beenerim. Beenerim bän, ani onnar havez var, nicä sölemää, uşaklar da üürensinnär, diil lääzım unutsunnar. Da sora deyeceklär ileri dooru, eh, ne anda te o babu, ya biz dä te o babu da üürendiydik. A siz büünkü gün nicä görersiniz, te yaşlı insansınız, yaşêêrsınız bütün yaşamak küüdä, gençlär meraklanêr mı adetlärlän? Pek beendim. Da büünkü gün te nicä uşaklar havez. Havez dä mıkayet da onnar yapaceklar. Baa geler uşacık, pek, pek tä, te oracıkta te prama çeketlär açan çalmaa türkü, bän deerim, всё, bän varınca durayım, onnar çalêr, bän oynayım, bän olayım onnarlan bilä. Bakarak buna hepsinä, var nasıl mı sölemää, ani bizim adetlerimiz, kulturamız unudulmayacek? Var. Var umudum. Te bu uşaklar da sora götüreceklär öbür uşaklara. Onnar da isteyeceklär, onnar da hep nezansä oturaceklar mamularınnan bilä. Hep olacek onnarın unuklar, unucuklar. Te tölä te baa geler olacek onnar da, raz kendileri bu kadar havesi olacek onnar, raz bän havestim, bän uşaklama nestim, hep biraz naşt üürendilär. Baa geler onnar da ölä, onnarda da ölä olacek. Üürenmää üürenmedim. Ama oyunumu, türkü çalmamı, onu becerecäm. Büünkü gün ne var nasıl adasınız kendi küülü insannarınıza hem dä gençlerä dä kär, ani gagauz kulturası, gagauz dili ilerlesin, unudulmasın? Bän ne söleyecäm hepsinä? Boş versin saalık, mir olsun, padişahlara da akıl olsun, da birazcık insandan da pay tutsunnar. Boş versin yaamur, bereket olsun, da olsun neyä sevinmää. Saa olasınız, ani pay aldınız benim programamda. Şen insansınız. Olunuz, olun ayakta hem saalıkta taa çok yıllar. Sevindirin yakındakı insannarını, dolayı insannarını hem dä kendi bilgilerini ileri dooru gençlerä dä geçirin. İleri dä, başka yıllarda, gelän yıllarda pay alın te bölä gözäl yortularda, ani pay aldınız büün. Saa olasınız. Saa olasınız siz dä. Boş versin saalık. Da unudulmasın bu hiçicik. Saygılı siiredicilär, büünkü programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.